Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Muhammod Riyas, aijja onorár sámne Grade 1 or Islamic Studies loiré onorár sámne házir óiyi. Aiyó añára deri nogorí sobok goré cúru gorí. Saiyúm de chapter 3, Islamic Studies Grade 1 or. Añára ibár mazé saiyúm de ki hoilé, how do I perform wudu? Añára keéngorí uzuré banaiyúm, añára aijja yían saiyúm de né. Dóro, añára yáto saiyúm de ettún foila cúru nanuré. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said that a person's prayer, salah, is not accepted if he is not pure. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoilde fore, uggwá maincór nomazoré ki gorá nozaibó, kobul gorá nozaibó, if he is not pure. Zodi íba ki no dói tákile, fak no dói tákile. Aijja yíalla mazé hoódde, so, ítalla buli before praying a Muslim, e nomaz foribar age uggwá musolmanottú fore must purify himself, íbar nizoré nize ki ówa foribó, sáf ówa foribó. He should wash off the dirt, if any, from his body. Tóile íbattú ki gorá foribó? Íbar gar hosra ziín asé, íbattú ki gorá foribó? Sáf gorí fela foribó, zodi íbar gar mazé hosra táke dói tákile. Ehón de né? Baade yíalla mazé hoódde, a Muslim should make sure that his clothes are clean. Uggwá musolmanottún uán sóiyi ówa foribó de honnán hoilé íbar hoor ki fak asé náki fak nái, yíanoré yó kéyal raká foribó. Wudu should be performed with pure water. Uzu hoóde íbar fore sáf faní loiyóre ki gorá foribó? Bana foribó. Toi añára yáto saiyúm de, the way to perform wudu. Uzu banaibar torikaré saiyúm. Foila cúruttu hoódde, make the intention of purifying yourself for salah. Tuñí nizoré nize nomaz foribálla buli fak ódde yíanoré tuáñttú erada gorá foribó ek nomborot. Dui nomborot hoódde, start in the name of Allah by saying Bismillah. Bismillah hoi Allar nam loiyóre ki gorá foribó? Cúru gorá foribó. Bismillah mani óilde in the name of Allah. Mani óilde Allar nam loi ki gorón? Cúru gorón. Tóile yábala añára tóile ebar 3 nombor saiyúm. 3 nombor mazé hoódde, wash the right hand and the left hand three times. Den hátor uddú ban hátor uore tinbar tinbar ki gorá foribó? Dúa foribó. You should wash up the wrist and between the fingers. Tóile átor surgirár ota oñlor córe foijjonto ki gorá foribó? Tinbar tinbar átor fáñti dúa fela foribó né. 4 nombor mazé hoódde, rinse out the mouth three times. Tinbar tinbar ki gorá foribó? Añárattún kuli gorá foribó. 5 nombor mazé hoódde, sniff water into the nose and give it a gentle blow three times. Tóile nakor córe añáttu ki gorá foribó? Añárattún faníre fathá foribó, baade gura gura niyác felaibán. Tator faní uwá nakor bútore norom háñddi baze fán. 6 nombor mazé hoódde añáráre, wash face three times, mukóre tinbar tinbar dúa foribó. From the hairline to the bottom of the chin, sulor gujja lóti zaimor nise foijjonto, and from ear to ear, duní han foijjonto. Ki gorá foribó? Añárattún mukóre dúa foribó tinbar tinbar. 7 nombor mazé hoódde, wash the right forearm up to the elbow, including the hand three times. Añárattún ki gorá foribó? Ziyán niki den hát asé, hátor surgirá uore dóra añárattún ki gorá foribó? Kingini foijjonto tinbar tinbar hátoré dúa foribó. Then wash the left forearm up to the elbow, including the hand three times. Ódode ban hátoré yó, den hátoré yó ek kudilla goi dúa foribó. Kintu sulor girár uore tulata, átor girár uore tulata kingini foijjonto ki gorá foribó? Añárattún tinbar tinbar dúa foribó. 8 nombor mazé hoódde añáráre, wet your hands and wipe the head once from the hairline to the neck and back again to the front. Wet your hands, tuáñr átoré bizo, and wipe the head, matáre fusó, once, ek motto, from the hairline, sulor gujja tulata, to the neck, gola foijjonto, and back again, ek motto wafes aníba, to the front, mumikká. Añára matáre sairé sairé kessú musa gorí diba niya. Baade yíalla mazé hoódde, with wet hands, biza hát loiyóre, wipe the inside of the ears with the index finger. Tuáñr biza hát loiyóre tuáñr ki gorá foribó? Hanor bútore ki gorá foribó? Oñl loiyóre index finger cé hátot, añára diba cé hátot oñl hoi íballa ki gorá foribó? Fusá foribó. And the outside of the ears, baade hanor baattún, with your thumbs one. Tuáñr buijjólla ki gorá foribó? Fusá foribó. Ehón de né? Toi baade hoódde añára 10 nombor mazé, wash the feet starting with the right foot. Toi tuáñr théngoré ki gorá foribó? Dúa foribó. Foila cúrut den théngoré dúiba. From the toes to the heels and ankles. Sul girá lóti yóre for murí foijjonto añárattú ki gorá foribó? Dúa foribó. Ehón de. Do this three times. Tinbar tinbar dúa foribó. Remember to rub between the toes. Monot rakíba de honnán hoilé buijjó óile cére cére añárattún dola foribó de yían ki goríba? Monot rakíba. 11 nombor mazé hoódde añáráre, now recite ash-shahada. Tóile ash-shahadaré ki goríba bála? Foríba. Ash-shahada óilde, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله dua ibáre foriba. Ibár maáni óilde fore, I bear witness that there is no God but worthy of worship except Allah. Aññí gobá dómot de Allaré baade ar honikka ki gorí no faribó, ebadot gorí no faribó. And I bear witness that Muhammad is his servant and messenger. Aññí aró gobá dómot de onnán Muhammad sallallahu alaihi wasallam zibá asé, ibá Allar bonda ar Allar rosul hoóde yián ki dir, gobá dir. Ehón añárattú dua hámaka ozu banai baade 11 wán option in gorí feli baade añárattú ibáre fora foribó, buijjó né? Toi acá gorí onora buzí faijjó, incállah añára chapter 14 loi ar uggwá sobok mazé házir ói zaibó. Assalamu alaikum.